Kichwa yachakuy, kichwapi rimashun. Tiksi yuyaykuna. Imanalla, kunan punllaka kichwa yachakuy pachapika tiksi yuyaykunamanta yachakukrinchik. Ñukanchik punllanti kawsaypi paktachinchikchu? Huyay, runapura, pachamamata, sumakyachita, huyayta, kamayta riksichina tiksi yuyaymi kan. Llamkay, ñukanchik punllanti kawsaypi, ayllu ukupi ari paktachiytami, llamkaytami riksichin. Yuyay, manara imatapash rurashpallata, manara imatapash nishpallata, sumak yuyaywan, amawta yuyaywan, imakunatapash paktachinatami maskan. Yanapaymanta, ayllupurapi kashpa, ayllu llaktapi kashpa, llamkaypi kashpapash yanaparishpa ñawpaman llukshinatami maskan. Kawsay, kawsay tiksimuyuka allita rurashpa, paktalla kawsaytami maskan, karipura, warmipura, ayllupura. Kay tiksi yuyaykunata ashtawanpash ashtawan tiksi yuyaykunata paktachishpaka ñukanchik kawsaypika sumakllami kawsarinka. Shinallata ñukanchik mama shimitapash huyaywanmi rimashpa kana kanchik.